Ech huele mol un, wann den Här Roth eis hei gesot huet, den Text hätt misse bis Dezember 14 ëmgesat ginn, datt et och en CSV-Justizminister war, deen dat heien zu Bréissel verhandelt. Wor dat esou? Wor den CSV-Justizminister, deen dat heien zu Bréissel am Conseil verhandelt huet? Här Kartheiser, den d'Direktiv ass arrétéiert ginn den drëtten Abrëll 2014 an den Délai de transposition war bis Oktober 15. Här President, ech hu keng Äntwert op déi Fro, mä gutt, dat ass eng aner Prozedur. Ech ginn elo mol dervun aus, vue datt ech näischt anescht héieren hunn, voilà, datt ech, mä ech ginn dann dervun aus, ausser ech géing dementéiert ginn, datt den CSV-Justizminister en Text zu Bréissel verhandelt huet, deen d'CSV haut auserneenhëlt hei. An dat ass awer eppes, ech huelen un, datt se dofir derfir stëmmt. Op jidde Fall, d'Analys, déi d'CSV haut hei mécht, ass richteg. Mee d'ADR deelt déi Analys. Mir hunn déi selwecht Angscht fir eis Mënscherechter, déi an dësem Gesetz an eisen Aen verletzt ginn. Awer mir huelen déi richteg Konsequenz doraus a mir stëmme géint dësen Text. An ech mengen, dat ass logesch an éierlech. A mir soen dat och. Ech mengen, hei sinn zwou Saachen, ech wëll mech elo just, well e puer Minutten nëmmen hunn, op d'Confiscation élargie konzentréieren an op d'infraction de non-justification de ressources. Ech mengen, et gëtt déi zwou Konditiounen. D'Madame Tanson, ech soen hir Merci, well si huet eis dat ganz gutt erkläert, Confiscation élargie, Do sinn eben déi zwou Konditiounen, d'Disproportiounen tëschent de Bienen an déi Méiglechkeeten, déi een huet, fir déi ze hunn, an en Défaut de justification, fir dat kënnen dann ze erklären, wou déi Saachen hierkommen. Mee wat eis och inquiétéiert, dat ass, datt och Confiscation élargie, datt dat och kënne fir Biene gëllen, déi iwwerhaapt net am Zesummenhang mat där Saach stinn, déi hei consideréiert gëtt. Dat heescht, et geet wäit doriwwer eraus. Also et sinn, an da kann och e Geriicht Biens supplémentaires identifiéieren, déi, déi an enger anerer Affär vläicht vun aus engem Crime kommen an déi och saiséieren. An do froe mer eis, wéi e Geriicht dann iwwerhaapt géing soen, ech hunn d'Kompetenz dofir, well wann e penal Geriicht saiséiert gëtt, dann ass et jo fir eng spezifesch Affär ze traitéieren an net fir dann nach an aneren Affären, déi dann och net da contradictoire do diskutéiert ginn, dann och nach Saisien auszeschwätzen. Déi aner Saach, wou ech wëll kuerz drop ausgoen, drop agoen, dat ass dann déi Infraction de non-justification de ressources. Do huet d'Madame Tanson gesot, jo, et ass schwierig ze beweisen, datt do e Feeler virläit. Dat steet och schrëftlech am Rapport, Il est difficile pour l'autorité de poursuite an esou weider de prouver. Mee seit wéini ass dann d'Schwieregkeet, eppes ze beweisen, en Argument, fir e Mënscherecht ausser Kraaft ze setzen? Et ass um Parquet, un den Autorités de poursuite fir d'Schold ze beweisen an net de Renversement de la charge de la preuve. Dat hu mir ëmmer erëm kohärent, ëmmer erëm kritiséiert als adr. Dat ass net, an zemools a Penalsaachen, net akzeptabel, datt ee muss seng Onschold beweisen. An och wann et schwiereg ass, da muss mer eiser Justiz an eiser Police déi Moyene ginn, fir kënnen do déi Preuven ze fannen. Mee de Beweis vun der Onschold, datt deen Ugeklote seng Onschold muss beweisen, dat ass einfach falsch am Penalrecht an dofir kënne mer dat net akzeptéieren. Et ass, de Statsrot huet dat och gesot, et wär contraire aux traditions et principes applicables en matière pénale. Wéi haart, wéi méi staark kann een dat condamnéieren, wat hei geschitt? D'Commission juridique, déi ass jo awer zesummegesat aus eminente Juristen, jiddefalls zu engem groussen Deel, déi huet eng Présomption légale de recel de choses provenant d'activités criminelles ageféiert. Dat ass eng Verletzung, eng Présomption vun enger Schold, eng Verletzung vum Onscholdsprinzip. An da schwätze mer hei virdrun vu Prinzipie wéi dem Vertrauen, d'Vertraue vum Bierger an de Staat, Transparenz an esou weider, wa mer zéng Minutten drop e Gesetz stëmmen, wou elementar penal, strofrechtlech Rechter vun eise Bierger ausser Kraaft gesat ginn. Dat ass op jidde Fall näischt, wou eng Regierung wéi déi heie kann drop houfreg sinn, fir hei hinzegoen an dann eigentlech eppes ze maachen, wat kee Bierger kann akzeptéieren, wat, wat keng politesch Partei kéint akzeptéieren, wat d'CSV net géing akzeptéieren, wa se et net selwer verhandelt hätt. D'adr stëmmt dat hei net.